Ini FJ40 sama Cherokee itu emang fokusan gue ya, jadi gue rada-rada ngumpulin kalau pas lagi duit sih belinya. Sorry gue lagi agak pilek nih. Johnny Lightning Mini eksklusif limited edition 1 dari 3.600 pun 1/64. Wih, Japan Metropolitan Police. Halo Japan, pengen ke Jepang bentar kalau ada duitnya. Wah, masih ada nomor lelangan nih. Gue buka dulu deh. Ini kelihatan nggak? Japan Police 1980 Toyota Landcruiser Special Edition hijau eksklusif. Dari ini aja udah keren ya. Ini ada rotatornya, strobo wiu sang depan kita buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. Belum kebuka. Kalau yang Golf kemarin gampang ya bukanya. Kalau ini memang aslinya itu dibuka ya. Aduh, tumben tuh. Ya ini biasanya udah kebuka. Lengket banget ya. Harus benar-benar nempel ini. Susah banget yang ini. Edan susah. Ayo bismillah.
Nih belakangnya kayak gini ya, MG Toys, M dan J Toys, toysing.com, Rock ready and deck, hot in Japanese polish livery. Joins a rich collection of highly detailed Johnny Lightning Diecast vehicle. Tuh tulisannya, itu tulisan belakangnya ya. Monggo kalau mau dibaca nih. Japan Metropolitan Police. Oke. Keren nih, balaknya tuh kayak balak mobil kaleng gitu, polis. Ini tulisan Jepang. Halo Japan, can you translate this? I don't understand. Bahasa apa ya? Bahasa kanjinya ini nggak ngerti. Base metal, motor. Oke, belakangnya ya huruf kanji lagi, mungkin tulisannya polis kali ya kalau bahasa Jepangnya, atau ini to serve and to protect itu kali ya, mengayomi dan melayani kalau di Indonesia. Ini ban karet. Nah ini clean dia ya, nggak ada ininya nih kayak ini apa, nggak ada roof racknya. Ini Cherokee yang susah dibuka kemarin. Ini detailnya. Oke, ini polisnya cakep. Toyota. Keren. Kita buka coba. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, asli gampang banget ini engselnya. Nah ini mesinnya sama ya, tetep ya kayak si Blue, si apa yang edisi lainnya. Kalau FJ40 sama semua mesinnya. Nah ini yang Groove-nya sama ini. Gitu velgnya. Coba si Groove velgnya ini ya, ada tulisannya ya, cakep nih. Taruh dulu sini si Groove. Nah, 916 918 kelihatan nggak? 918. Oh ini clean, bener-bener clean dia ya, nggak ada dongkrak, nggak ada tangga. Ini kan kalau yang ini ada dongkrak, ada tangga, tapi ada ini dia bahasa Arab. Nah ini clean nih, ini banyak perabotan. Oh nggak ada snorkel tidak ada di sini, dia benar-benar kayak dalam kotak doang berarti ya. Ya sih, kecuali polisi hutan ya. Ada nggak sih polisi hutan versi Johnny Lightning? Penasaran. Oh ini juga 918 ya. Gue nggak tahu ini nomornya beda-beda apa sama semua. Oke, ini
detailnya nih guys, monggo dinikmati detailnya. Wih, ini ada tulisannya nih, Toyota Landcruiser tulisannya. Kita masih oke, samping ini rotatornya nih, rotatornya cakep ya, bening gitu warnanya. Oh, tapi ini kalau di dalam sini ini nggak kelihatan bolong gitu loh. Ini dia dua atap gini kan ya soalnya. Nah, ini belakangnya. Tulisan Jepang. Hello Japanese people, can you translate this? Please. 799. Ini banyak halus gitu kalau dipegang. Ini titik merah di sebelahnya. Oh, sebelumnya juga ada titik merah. Oke guys, nanti gua kasih video dari kamera bawahnya biar kelihatan lebih jelas, buat biar bisa lebih dinikmati. Ini sih FJ40 Japan Metropolitan Police. Oke, terima kasih sudah nonton, please di subscribe ya, Alexaa Diecast. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.